Tere, siin on The Aesthetic Project. On 19. aprill ja ma arvan, et absoluutselt kõigil Põhja-Tallinna ja Kalamaa elanikel on tänane päev kalendris punaseks märgitud, sest täna avati siis Balti jaama turg ja koos sellega siis ka Balti jaama uus MyFitness. Nii, püüdsin vahepeal Mikuga kinni. Tere, tere ka minu poolt. Vot, kaeme täna seda Balti jaama MyFitnessi üle. Ja siia on väga ilus olnud kõik. Veits kitsad on siin. Natuke on hea see, et nagu ma ei tea nii palju neid pilte ja videosi kui sinna Instagrami liikis, siis veits on pisem tundub kui nagu insalt. Siin on kaks põhi asja, mis on kohe algused plusspunktid. Esimene oli see, et segisti oli riiet suumis, see, et sa ei pea automaatnema, et saad ise valida. Põhimõtteliselt see on üks asi. Ja siis kui sa oled vetsus sisse, siis seal on see nagu nurk vaata, et sa saad oma joogid opsisena panna. See on nagu ideaalne leiut. Small thing. See on kohe, põhimõtteliselt kui need on korjast, siis nagu jõu saada nüüd see teise järgune. Aga natuke treenist ka, praegu meil on teeme täna Riina treeni või tähendab ei, mis asja majan. Push treeni teeme. Push teine. Kuule, aga räägi meie vaatajatele, kuidas sul katte teineb? Ikka paks, aga ei, tegelikult on nüüd on mingi kolm pool kuud, mis olen olnud katte. Sest see pole selline dieet, et ma olen peha ees ja mingi söön ainult ube ja kana ja lihtsalt võtan, lihtsalt loen kaloreid, vaatan üldplaani, teen kardiat. Aga mingi juba siluette hakkab joonistama, et 5,5 kuud eel. Midagi nagu on, jalad on ilmselt paremad kui... Kirjutage meile kommentaarid, et see kui te arvad, et Mikk on alla võtnud. Mul näost ei näha. Kui keegi mäletab Helena Mangi videot, siis me olime Spartas selle ees, nagu valgust oli täpselt üle alt all. Nägu oli nagu... Me paneme selle pildi kuskile siia samma praegu. Paneme ja siis mul viimane mingi. Nüüd on veits nagu normaalne. Ma olen ikka paks. Tere! Mikro proovib esimest korda nokot. See on nii jah. Ma mõtlesin, et siin pole mulle, aga on ikkagi. Nii aga väike kokkuvõtte siis siia nii selles, mis me täna üldse treenist teeme. Täna siis push day. Alustame rinnaga. Rinnale teeme kolm harjutust, see on viimane. Kokku siis 12 seeriat. Igat harjutust tegime 4 seeriat. Esimesed kaks tegime pigem nagu jõu peale. No mitte pigem jõu. Esimene oli väga jõud. Teine oli keskmine jõud. See on sõike pumpav. Ehk siis kordused 6-8 esimeses. Teises umbes 10-12, siin 15. Ma
liiga raske raskusega ja vale tehnika kõrvale tõstis. Nii et vormipolitsei selle seeria võite skipida. See disclaimer ära, et nüüd ei saa öelda. Nikolas Vuleutev 35 kiloga side race, see on järgi olnud. Mõtlesime siin vahepeal arvut selle live ka välja. Dirty flies. Not for the guys. Eesti keeles nilbed lendamised. Läheb. Nüüd ka väga nilbed. Teise üle harjutusures, upright road nõriga ja mainin ka ära, et kui su treening kava on kolmeks jaotatud, eks see on push day, pull day ja jalad, siis mina ei soovitaks teha üldse suruvat liigutus õlale, kui sa oled juba rinda teinud. Teada, et vaata, me tegime juba positiivse surumist, eks siis sealt juba sai jõud tegelikult päris palju. See oli kolm liigutus, kus on õla esioda sees ja siis sa ei pea eraldi seda pushima, pigem tõsta keskosa ja tagaosa mahtu. Ja teine kord siis näiteks ongi Teed õla pressi ja enne seda teed, ma ei tea, vahetad ühe pressi, siis ühe lendamise vastu. Eks upright roadest ja tavalist tõstest, et saate seda nurka vahetada, nii et see üsna oleks universaalne harjutus, et pigem jätke surumised ära, kui te kolme splitti teete. My Fitness on iljuti võtnud kasutule selle sellised häbi tsoonid ja häbi nurgad, ma ei tea, kuidas ütlevad. Patunurgad, kuidas kellegile. Eks üks punane rõngas, kui oled, tuled trenni ja tuled konsepti juurde personaal trenni ja pole eriti tubli olnud viimased kaks nädalat, siis kõigepealt 5 minutit on trenni lihtsalt. Seisad siin häbi rõngas ees lihtsalt. Mõtled oma tegudele järgi. Ja jälle siis saad konsapi juurde personaali minna. Nii, trenn on läbi ja tegelikult see... Ega see on My Fitness tegelikult siin, et väike osa sellest, mis siin nüüd samalt juurde. See põhimelu toimub siin tegelikult keldrist väljas. Keldrist väljas? Ei, see uus Balti jääm on väga lahele palju. Selline koht, kui sa lihtsalt või. Ma ei tea, Eestis ole väga sellist mingit kaubamaja kultuuri, et inimesed lihtsalt lähevad mingi kaubamaja perega, aga võibolla see on siuke esimene koht, kus on tõesti mingi lahe tegevus, et lähebki lihtsalt mingi jalutama ja värki. Eriti praegus ilmaga, see on ka 10-10. Jah, kõigil on hea tuju ja hea tõib. Jep, aga tegelikult üks asi on ka, miks me siin nüüd ääremel seisame. Kindlasti nägid väga kuule särke meil treenis täna. See ei olnud lihtsalt see, et ma ei tea, hommikul Mikk mõtles, et ah, panen selle musta särgi ja ma mõtlesin sama, et tegelikult on siin ka kongs. Võt, igastas need olid süksu logoga särgid, siis mul on selline raamat käes nagu Atleet võimlemine, Ervin Lieberti kirjutatud. Eks see on esimene siis Eesti ajakirjandus, mis käsitleb siis kulturismi. Kunagi oli selle kulturismi nimi siis Atleet võimlemine, sest et kulturismi kui nime ei lubatud nõukogude liigul kasutada. Selline ajalotund väike story time. Igastas me nüüd, see raamat läks umbes nädal aega tagasi, uus trükk tuli, läks poodi müüki. See võib olla eestlase mingi jõusaali huvilise jaoks nagu selline mingi piibel, ütleme nii. Et seal on kõik sellised põhitarkused olemas, selline väga primitiivne selline, mille järgi saab ka tänapäeval täiesti trenni teha asju. Ja lihtsalt huvitav lugemine. Ja me oma jälgijatele siis loosime ühe raamatu välja. Ja see mäng läheb siis Instagramis käima ja paneme descriptionisse selle lingi. Ja võibolla, kui te märkasite ka tänase videos, siis täna oli selline nii-öelda toores footage, et ei pannud mingisugust tümsu taustaks, et selline tümakad just. Et selline kangid kolisesid ja hantlid puhisid. Aga ma arvan, et siin kohal lõpetame ka tänase video ära.
Loodan, et teile meeldis. Ja toodame veits, nüüd suvi tuleb, ilmad on ilusad, meil on rohkem aega, toodame veits rohkem sellist materjali veelogi stiilis, et meil on sellised vinged kollabid on viimast kaks, et üritame anda sellist tänast materjali veits rohkem suvel. Just nimelt, aga näeme järgmises videos. Ciao. Ciao.